Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon Okfm. 97.5 Okfm. Gusto ko, okay ka. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras na ngunyan, 10 minutos bago mag-alas 7. Daw Banwaan, ang pagdisarulyar ka nangingenot na isyu kan aldaw, ang pagkuha kan pulso kan Banwaan. Digdi sa programang Daw Banwaan sa 97.5 Bangon Okfm. Diyos maray na aldaw po sa Saindo Gabos. Ini po liwat si Ervin Borja sa programang Daw Banwaan. Mga tugang pagtatapos po kan taon. Usually pag bulan in Enero, naruluwas na ang report kan Commission on Audit o inaapod na COA Annual Audit Report. Report kan mga audit na ginibo kan nakaaging taon sa mga LGUs, sa mga munisipyo, sa mga probinsya, as in sa mga ahensya na sa dirikan na gobyerno. Ang report makukuha, as in mababasa mo, sa website ka na Commission on Audit. Kaya kung interesado, si sa'yo na interesado, i-google mo lang ang Commission on Audit Philippines. Maluwas dyan ang website. As in pagluwas kan website, kan Commission on Audit, i-click mo ang reports, pagkatapos annual audit report, pagkatapos i-click mo ang Region 5, tapos Camarines Sur, tapos i-click mo na, piliun mo na ang banwaan na gusto mong basahon. Kung ano ang resulta kan audit report na ginibo kan nakalihis na taon. Sa totoo lang, kadikit sa satuya mga tugang ang may interes na magbasa ka ini. Dahil ang iba, mayong pakiaram. Ang iba, mayong interes. Taminsan, difficile maintindihan. Mas madaling maintindihan kung igwa kang kadikit na background sa komersyo, lalo na kung igwa kang background sa accounting. Pero kung didesidiran, pwede man na maintindihan kan mga ordinaryong tao. Kung masakit maintindihan, pwede mo nihapot kung igwa kang aki na naka-eskwela man, ninharhalawig. Mga tugang ang importansya kan pagbasa kan annual COA audit report. Tamaintindihan mo kung paano ang inaapod na fiscal management o kung paano minamaniho kan mga opisyalis as in empleyado. Kan sa indong mga LGU ang kwarta o pondo kan mga lokal na gobyerno asin ang mga pampubliko o sa diri kang gobyerno mga ahensyas o opisina. Ano pinagnangalastasan na? Taigwa minsan mga negatibong report sa Commission on Audit report. Nagarong binabaliwala na sana na nalihis ang panahon, na nalilingawan na sana na mayo kitang nadangog kung anong aksyon ang ginibo para kurihiran o panimbagon ang mga taong imbwelto. Kung babasahon mo ang audit report, may mga maaagihan kang laog kang report na mangalas ka, maanggot ka. As in, mahapot ka kung ano na ang sunod para panimbagon ang mga taong inbuelto. Haros mga tugang taon-taon, may mga LGUs na ang tuyaw kang COA na may mga cash advances na liquidated kanibang opisyalis kang gobyerno. Igo kayang mga opisyalis, as in mga empleyado na kuminsan na biyahe. Bago maghali na cash advance sa tesoreria. As in kung minsan, nagpuli-haloy na, natapos na lamang ang taon na ipapigli-liquidate kung ano si mga gastos na nga ni-presentar si mga resibo. Kadakol na araw kan report. Kadakol na araw kayan na laog kan report kang COA.
Minsan mababasa mo dyan na may mga proyektong i-report na tapos na o kumpleto na. Alagad pag verify kang auditor na ipatarapos. Gusto sabihin, pinirmahan na kan namamayo, pinalibre na ang kontraktor, pinaharali na, pero da ipamumpalan tarapos, gusto sabihin, igwa ng korupsyon. Pero kung minsan abot na sana dyan, mayo ng aksyon. Minsan man mababasa mo dyan na may mga undeposited, ini medyo malala kung minsan, undeposited collections. Minsan inaabot nin millions. Kaya kung minsan may mga chismis na, ang tesorera ngaya, tesorero, ninegosyo ngayon in 5-6. Kung minsan, imbis i-deposito na ang koleksyon, nagagamit pang karakapital sa pagpautang. Ikaw mga tugang na taon-taon na sanang mababasa mo na ansabi kan report, dahil nga tultul, ang inventaryo kang property, plant, and equipment. Gusto sabihin, ining mga gamit na mga equipment na binabakal o property, binabakal kang lokal na gobyerno, they recorded. Iyan kaya dapat kuntultul ang sistema, poon pagbakal, halimbawa pagbakal ng computer, nakarecord iyan, sagkod na iyang pigdispose ta kung inabot na ang kasagkurang kang buhay kan computer. Ikadakol mga munisipyo na arog kayo ng tuyaw halos taon-taon, na gusto sabihin, either mayong sistema o an accountant incompetent. Kung di ba, ang alas ka kung ano to permisya ako sa accountant na pina-fire kan mga mayor o gobernador. Taon-taon mga tugang yan na nakukumiter kan ibang munisipyo. Daiman dinadangog o kinukuriharan kan mga accountant, kan mga munisipyo kung arog kayan ang mga tuyaw. As in minsan may mga ginagastusan ng LGU na pigdideklara kan auditor na illegal, irregular, extravagant. Pero minsan abot na sana dyan. Abot na sana sa report. Ang audit na ginigibo mga tugang kang COA, importanteng maray. Para masiguro na tama ang pagmanihar kang kwarta kang gobyerno. Pero nakakamundo na minsan ang audit report nagsasabi na may irregularidad o may nagmeter na kang kwarta kang gobyerno. Alagad ang report kan COA, nagiging mayong kamugtakan, tamayo manasangat kaso sa mga responsableng tao. Ano daw Banwaan? Ang pagdisarulyar ka nangingenot na isyu kan aldaw. Ang pagkua kan pulso kan Banwaan. Digdi sa programang Ano daw Banwaan sa 97.5 Bangon, Okfm. Gusto ko, okay ka. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CB